Helo Gwenan, deithon ni I Ramps Cymru. Ramps Cymru ydy partneriaeth rhwng Sherman, Pontio, Torch Theatr, Coleg Brenhinol, Cerdd a Drama a Theatr Clwyd. Da ni'n chwilio am berson anabal I weithio efo ni. Gall hyn fod yn rhywun byddar, anabal, neu efo anghenion ychwanegol. Mae'r swydd newydd yn rhywbeth eitha newydd I ni a fydd o'n ffordd newydd o weithio. Felly, da ni ddim yn siŵr iawn sut mae'r swydd yma yn edrych eto. Da ni eisiau cydweithio efo pobl I sgwennu y swydd disgrifiad yma. Da ni'n chwilio am rywun sydd eisiau gwneud gwahaniaeth positif. Helpu y partneriaid yma I ail-edrych ar y ffyrdd o weithio a dysgu gan Ramps on the Moon o Lloegr. Diolch. Be da ni yn gwybod? Da ni'n gwybod yn barod bod Cyngor Celfyddydau wedi rhoi yr arian I rhedeg y darn gyntaf o'r gwaith yma. Mi fyddwn ni hefyd yn cael cymorth gan Michelle Taylor, sef cyfarwyddwr of Change, Ramps on the Moon. Ramps on the Moon ydy prosiect llwyddiannus yn Lloegr, sydd wedi wneud hyn yn barod. Mae'r darn cyntaf o'r gwaith yn golygu da ni'n chwilio am y person iawn i'r swydd yma. Ac yn edrych I weld sut mae'r holl partneriaid yn gweithio ar y funud. Wedyn, cydweithio I greu cynllun I weithredu yn y 5 mlynedd nesaf. A be da ni yn chwilio am? Da ni am greu y swydd disgrifiad trwy siarad efo pobl a rhannu syniadau. Bydd hyn ddim yn y ffordd arferol o greu swydd. Da ni'n chwilio am rywun sy'n berson anabal, sy'n barod I weithio efo'r tîm strategol o fewn y theatre ac o fewn celfyddydau I greu ffordd positif ymlaen. Rhywun sy'n byw yng Nghymru ac yn gwybod am sector celfyddydau yma yng Nghymru. Mae'r swydd yn swydd rhan amser a gall y swydd dyfu yn hirdymor os mae yna fwy o arian ar gael. Da ni'n chwilio am rywun I ddechrau yn mis Ionawr 2023 a mae yna oddeutu 14,000 ar gyfer y swydd yma sy'n para oddeutu 6 mis o amser. Sut I ymgeisio? Os mae rhywun efo diddordeb yn y swydd yma ac chi yrru CV chi a llythyr yn deud pam bod chi eisiau'r swydd yma, allwch chi wneud hyn yn ddigidol neu trwy ffilm neu trwy ffeil sain hefyd, erbyn yr 6 o Ionawr i'r cyfeirnod people@theatreclwyd.com. Diolch Gwenan. A be nesa? Mi fyddwn ni'n cyfarfod efo pobl llwyddiannus yn y flwyddyn newydd. Ac os mae rhywun eisiau cymorth o gwbl, please cysylltwch. Mae pecyn yma, yr pecyn swydd ar gael hefyd yn BSL, Easy Read a drwy ffeil sain. Ond please, just cysylltwch os da chi eisiau unrhyw gymorth gen ni. Diolch yn fawr.